Mi ta e awe ku ta tuma lugar e weekend aki. Kuminsando awe nos tin e festival Kantika di Kaya den kategoria infantil hubenil di kual nos tin nuebe partisipante total, seis infantil i tres hubenil. Mi ta contento pa wak si e e cantidad di muchanan ta creciendo aña pa aña, vooral den esnan infantil pasobra ta den nan nos tin cu cuminsa pa inculca e estimacion e amor pa nos folklore y cultura. Y esey ta cuminsa awe pa shete or di anochi, nos ta stras pa cuminsa trempan na ora pasobra ta un actividad cu den ta muchanan y ta un actividad pa henter famia ke men bo por bin awe Centro di Bario Brazil, tin bari cushina bon surti. Y e ambiente ta ey sigur manera semper tin na Centro di Bario Brazil. Anto mañan tin e categoria adulto na unda cu nos tin diesnuebe participante total. Nos tin grupo di tambú Luis Maduro, tin Tipico Funari and Friends, Tipico Brisa Tropical, Alma Folklorico, Grupo Stimami, Un Brindis y Tipico Cultura Bibo. Anto un par di nombernan interesante cu tin cu ta participando tambe mañan. Por ehempel un Luis Arendel den e categoria di tambú, Eric Ras cu ta un persona conoci como Rey di Dande, Angelo Koolman, nos tin Richard Tatu Quant cu ta bay participa tambe, nos tin un Hubert Ras cu ta conoci pa añas pa ta un persona cu ta den e tipico, nos tin Nadeska Brete hunto cu tambe Robert Maduro. cu ta un persona iconico den nos nos cultura. Nos tin e duo di Jalice Boekhoudt y Zenon Daal. Nos tin Juancho Ignacio cu tambe ta un persona hopi conoci den e mundo di musica. Y Emilene Maduro, John Freddy Montoyo, Zaina Falconi ke men. Nos tin un par di nombernan interesante cu ta bay participa. Mi a comprende cu tur e bandanan pa vooral pa loke ta trata djasabra. Ta den full swing preparando anto e competencia ta fuerte pa djasabra. Dus ambiente tin sigur. Di ki ora pa ki ora esaki ta? Si, awe dor cu ta chikito ta cuminsa pa shete or di anochi, mañan ta cuminsa ocho or anto ya e meestal e son di djasabra ta caba den e oranan laat ni djes uno djes dos or depende con e bai. Y awor tin un costo pa entrada? Si, nos ta pa. Pa bisa pa mucha ta sinku florin, anto pa adulto ta dies florin, tantu awe i mañan. Atrobe e e selebrashonnan en torno Dia di Brazil, esaki ta un di e aktividatnan hopi importante pasobra for di akinan ta sali e músika ku ta bai zona riba kaya den e paradanan kultural. P'esei tambe e ta yama Kantika di Kaya, pasobra nan ta zona riba kaya, e hendenan rònt na ora ku nan ta e parada ta pasando nan ta risibí nan ku hopi alegria. I ta komposishonnan nobo pasobra no tin mag di ta músika ku ta eksistente ke men asina bo ta stimulá tambe kreatividat i bo sa pa bin ku músika nobo pa enrikesé eigenlik nos nos kultura i folklor. I bo mes ta bai dumei tambe? Kanta koro so pa hende. Kanta koro so, oke oke. Por ta otro aña. No no pero mi ta pending pasobra Tin otro un fundacion tin un festival tambe dia dos di augustus esei si mi ta participa. Ah, yes, bo tin ku laga nos sa. Aha. Manda ku esaki pasa. Awor Raquel, tin algun persona ku bo kier a gradisí pa por a hasi esaki tambe posibel? Sí, sigur ku sí. Nos tin ku gradisí na promé lugá. Mi ta pone semper nos boluntarionan na promé lugá pasobra ta mas ku setenta boluntario durante ful e temporada di selebrashon di Dia di Brazil ku a kuminsá dos siman pasá ku e parada akústiko i e ta kaba dia shete di sèptèmber ku e parada kultural mes. Tin mas ku setenta boluntario riba pia den den Cosa total den tur e actividadnan cu ta yuda, anto sin nan esaki no ta posibel, paso nan ta duna di nan tempo gratuitamente, nan ta haci esaki. Tambe naturalmente tur esnan cu ta bin apoya nos actividadnan, mi ta gradici cada un di nan, y sin kita sin pone na nos sponsorsnan, paso sin nan tampoco ta posibel. Ta ta un festival, un actividad hopi grandi den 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 e dos lunanan cu ta rekeri fondo y nos ke gradici Ban Serio Aruba y Unoca y tambe e main sponsor pa cu Festival Cantica di Caya cu ta Elmar. Nos tin tambe Balashi, Departamento di Cultura, Aztec, Setar, Aruba Bank, apa, De Pov y Rayo cu ta esnan cu ta yuda nos haci e actividadnan aki posibel. Anto si bo permiti mi ta duna un rato e siguiente actividadnan cu lo bin despues di Cantica di Caya, cu ta e Batacazo Tipico dia bintitres di augustus. Pasobra awor aki nan ta bay tin un break un rato. 23 di augustus e ora tur esnan ku a gana i partisipá den festival ta bin presentá nan músika i e públiko ta bin baila i gosa di esaki. Dia 30 di augustus nos tin e elekshon i koronashon di tur e reinanan kultural. Esei tambe ta unu ku ta gusta. I despues nos ta yega na e wikènt final ku ta e djabièrnè sinku di sèptèmber ku nos tin parada di lanterna. Esei ta masha dushi me pasobra no tin e solo kayente. Anto bo ta bin para bo outo na riba e ruta na banda. So e ta un un aktividat hopi gusta. I despues di esei nos tin e fiesta di tambú ku ta djasabra seis di sèptèmber na Sentro di Bario Brasil. I ka ta kulminá ku djadumingu shete di sèptèmber ku tin e parada kultural mes ku aña pa aña mi tin ku bisa ta birando mas grandi. Sí. I mas drùk ban di kaminda tambe. Sí. Sí, mas hende, mas e ta konosí den pueblo, hende ta gust'é masha hopi mes. I promé ku esei, promé ku bo bai para, osea pa warda e parada, pasobra parada sali segun mi ta tres or di atardi, Tin e benta di cuminda tipico na Centro di Bario Brasil dia shete, ke men vanaf dies ora, dies un or caba, bo por bay eynan, tin diferente cuminda tipico, e hopi gusta, bay fura stoma y despues bo ta bay para na banda pa warda e parada cultural. Des esey ta nos agenda di di actividadnan cu tin pa e cu celebracion di Dia di Brasil y un pabien na Fundacion Chico Harms cu ta cumpli e aña aki diescinco aña di existencia Nice. cu e bon trabou aki. 12 grupo participando den paradanan, esey tambe mi tin cu Wow. menciona. Dus aña pa aña ta bira mas grandi y e aña aki pa Pa di prome biaha nos tin un di dos grupo di Kòrsou ku ta bin pa Leuk, partisipá. sí. Awesome. Pa seis aña largu tin e grupo Sembra Alegria ku ta bin di Kòrsou partisipá den paradanan kultural. I aña aki nos ta haña un mas. I ohalá un dia nos por haña mas gruponan tantu di Kòrsou komo Boneiru pa bin Korekto. join e parada kultural aki ku ta Chico su soño pa e bira un parada nashonal grandi. Unda nos ta mustra ku nos ta proud di nos kultura. Sí, no, nice tambe pa mira tambe ku tin e temporada aki di e festivalnan aki ta basta largo, ma kere ta manera gewoon just uno i Here and kla, there. pero bo tin e festival di infantil i hubenil era awe, despues bo tin esunnan di adulto, mi ta neem aan, era bo tin e parada di Bo lanterna tin ku e tur eseinan. aktividatnan promé ku e parada mes, ke men, bo sa, Elekshon elekshon di di reina. reina, Sí. e batakas, e fiesta bailabel, fiesta di Nice. tambú. Dus e ta ègt un periodo ku ta selebrá e Dia di Brazil. No pasá el a kuminsá na un un kos masha chikito mes dilanti den e kaya dilanti di na Chico ta ta biba segun mi a komprondé. Anto djeinan el a keda krese i wak te na unda e ta awe. Dus e ta e ta algu ègt hopi bunita. Dus nos ta invitá boso tambe pa na momento ku boso tin oportunidat pa bishitá un di e aktividatnan i mi ta sigur Na parada cultural mi ta wak boso. Sí. Awo, pa loke ta e evento di e weekend aki lo tin algun cuminda cu hende por bay cumpra? Sí, tin bario cushina bon surti. Mi no sa precies kico tin den e cushina, pero mi sa semper nan tin nan sopi, nan tin, bo mesa e Dus bay cu pastel hamber. kroket. Sí, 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 bo mesa bini. Anto e ta ambiente familiar tambe. Esey ta bunita di e actividadnan aki. Bo sa bo por bay cu bo famia y pasa un rato ameno. Awe ban support e muchanan. Sa, nan nos tin ku support e e generashon nobo ku ta bin i mustra nan ku manera nos tambulero Vicente Ras ta bisa, nos tin ku gusta di otro pero nos tin ku stima loke ta di nos. Korekto, korekto, korekto. No, nice, super nice. Éxito awenochi tambe i ku tur e otro eventonan. Nos ta definitely keda pending, manera bo bisa bo ta wak nos na banda na e parada cultural. Ora ami ta pasa canta riba trailer asina ke mi ta cuminda boso rito. Danki na bosonan tambe pa e espacio y nos ta nos ta keda pendiente sigur mas cerca nos yega di e parada cultural nos ta pasa dal un bishita atrobe. Yes, thank you. No, sigur cu si, hopi exito tambe pa cu esaki y definitely nos lo topa otro den e eventonan awe nochi y cu mañan tambe, no? Awe y mañan, si. Yes. Mañan e bataya ta cayente! Exacto, dus support nos talentonan local y tambe support locual cu ta nos cultura. Yes. Danki, Raquel. Danki.